Мен Гайрулла Иванова. Бір мен 1982 жылы туылғанмын. Ойлада 5 кіші ешеймін. 3 та фардандым, қожайным бар мен. Қазірге 6-7 нафар шогіртларым бол. Тіку машиналары олдық кредитке. 5 ой олдың өздірген едік. Бүге шүкір, мана берішті, рахмат, хаммаларге. Бір күнге 10-ге яқын бұйыртма түшады. Бүтін махаллам қорсант. Қамма киімлеріні бізді мән еп келіп, бұйыртма берішады. Ендігі мақсадым, янада бұндан әм көпілер ішчілі олып, бұйыртымызге нақын тегішін істеймін. Yoshlar ishlari agentligiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman.